nkutlwe. Thea tsebe o mamele, fela o se nkutlwe lehong le dikonyana. O nke nakonyana, ha ke o qoqela, ke o qhaqhollela ya ka taba, ke sa tjhetjhe ka semanoni se ka tjhobolo. Tjha! Ka puo ke a tjhalametsa ebile ke a kgothometsa, matjhabeng ke a tjheseletsa, ke ikgantsha ka baka botjhaba, hantlentle ke morena, nka kotsomola se maratswana dikgomo ka rua tse phatswana. Moketeng wa matjhaba pele letsatsi le tjhaba sa Rantsho morena o ya lebitsa. Mokete ke wa qiqutahadi pitso ke ya Basotho. Banna ka mehobelo, basadi ka medidietsane, ba hlabeng ka ditlatse ha ba tebuka ka matheka o betsa tolobonya, ba qoshile ba qhwaetse dikobo, ba hata ba hatoa ba ikonkile, le ka hanongwa ba utlwa ka puo ba ikgethile, ka Bosotho ba bona ba kgabile. Basadi finang mangole pitsa ditjwatle, le kgotle le kgotlwane le tsina kapa seqhaqhabola, re qhanolle re qholle dikobo. Molamu kapa koto ke ala letso ke kwala kgohlo, ke rwetse ka madi a kwena ke hloka kgotso, ha ke bua koma maqai a ka qadipana a tswapela tswa dipakeng. O ntjhebisise ke Mosotho, ka mmala ke Mosotho, ditaba ke di lotomanya ntle le ho di sotha, bomme le bontate ke Mosotho. Ke Mr. Feifi, ha o rata o ka re ntate Tumelo. Bloemfontein 89.9 Bloemfontein. Le nna ke motho. Le nna ke motho. O re ke ikutlwe jwang? Ke ikutlwe jwang ha mphetotse setshehisa o kgwathatsana ka nna bathong o mpitsa sehole? O re ke ikutlwe jwang? Ha ke rate ha o mpitsa semaumau, o nyemotsa, o nkgella tlase seka metsi a ditshila. O re ke ikutlwe jwang? Ke ikutlwe jwang ha o mpitsa tseketseke ya ho tsekelaka ntle le ho tseba tsela? O re ke ikutlwe jwang? Ke nnete ke sefofu, tseleng ke a phopholetsa, mahlong ke shwalane, ho le rotho ho rothofetse, empa le nna ke motho. Ke semumu, ke thotse ke tututsebe, ke tutubetse, ho itse fi ke foufetse, empa le nna ke motho. Eka nkabe ke di shwashwatha seka tswere ke tsanyaola ka le sesane, empa ke semumu. Ke katletse seikokotlelo, ke thentetsa ke thekesella bathong, ha ke iketse, ntumelle ke thentetse ke thale le thaka tsaka hoba ke imetswe. Motshea lefuma wa ipiletsa, empa ho nena sepitso se mpitsi sehole ke sa tla le hole, ke seqhwala empa ha ke le kwala. Ke Mr. Feifi, ha o rata o ka re ntate Tumelo. Johannesburg 88.4 Johannesburg. Ke thwasitse. Lesedi kganya bonkgono le bontate moholo. Mpheng sekupu le tjhoba le difaha, ke rwale ke etse lenyetse, ke qoqopele sa motjhonoko ba ke thwasitse. Ke thwasitse nkgekge tlasa bodiba,
Makgerenkgwa e moholo monga Madiba. Ke bua le sedimo ke phahla diphiri. Nka lahla taola ditaba boholo nka di laola. Hlophe tletseng ka ntsha mokhoba. Nka laola tsatsi le eme ka etsa dikgoba. Ke thwasitse. Bonkgonong mpheng kepi nahathote ke tjheke tse kgolo ditlhare. Ke phephe theboloi, ke phekole bakudi. Mehaiso hlaba mpudi ka letlalo le tse phate. Hoba ke thwasitse ke ngaka. Hara dingaka ke makgerenkgwa. Lona maopadiatla tidinyang dikupu ke qoqopele ke tsetsepele hoba ke matsetsela. Bonkgono ke thwasitse masela ho nna ka mefuta. Mpheng sefuthafuta ke ba futhise ka phonyoka ba phonyohe. Lesedi kganya. Bonkgono ke thwasitse. Ke Mr. Feifi, ha o rata o kare ntate Tumelo. Bloemfontein 89.9 Bloemfontein. Pabala ke wena seponono ya hao megabo e o kgabisitse a hao magabane a o yentse gauta wena le khashasha le qhwele la mosadi ntho e qhoshang ha e tsamaya. E pelo e tletse mahlwele dingata tse o siang o hloname fela ke re phamela mapoqo o se iphetole sephoqo tia gaba ka bosadi ba hao. Thapelo ke sebetsa ha o le thata ya sebetsa ka jene ba o bitsa nyopa empa merero ya bona e santsaneng e tlonyopa wa thinta ba fasi wa thinthumbokoto ntle le wena lefatshe ke le hwatata jwalo ka jobo wa mameletse mathata e tswetlo ha e hlolwe ke morwalo ditsietsi tsa lapa la hao di o setse morao monna o tshehisa ka dira tsa hao hoba o qetwa ke mohau. Basadi taudi mesana bophelo ba ka botlisa le hosane le ho botimetsa ho bona ke ntho e sesane ke ba rolela kgaebana hoba ntwa ba elwana ka bokgabane. Ke Mr. Feifi, ha o rata o kare ntate Tumelo. Johannesburg 88.4 Johannesburg. Ntate modula setulo wa lelapa o kotsomala se maratswana o mohale o kampa wa sewa ke mahare motshwara thebe o thiba tse mpidi sabole marumo kapa dithipa tlalaenyele ha o le teng ra gora ra khotsofala tshireletsa o be o thibeletse ka wena re ipate re ithate o re ratile ha ona senatla se kang wena ha o rata o morena lelapa la hao le a bonahala le ditlaleng le a shebahala le ditlokotsing le a rateha. O ntate hoba wa tataisa ntle le ho tela la hao lelapa wa le thabisa ntle le potang o mofutu o sa ba futuhele wa ba futhumatsa. Ha o le siko ba ka hloka seriti ba batwa ke letsatsi hoba o ile moriti ehlile ntlo e ka putlama ba pudukana motheo wa reketla wa tsitsinyeha ba sala ba tsitsipane empa si iphetole senatla wa kgantsha mesifa wa diantlo ka boatla hoba ba tla tlala ho sia. Ke Mr. Feifi, ha o rata o kare ntate Tumelo.